Sesuatu kenyang didatangkan dari sebab makan. Itu hukum sebab dan musabab ngarannya. Nya gara-gara kada paham, Tuhan aja dicari, hukum sebab dan musabab kada dipikirakan, ya salah paham artinya. Akhirnya salah paham. Zat sesuatu, zatnya Allah, nah itu salah paham. Wujud bahasa Arab maksudnya ada, adanya sesuatu itu adanya Allah, bukan wujud sesuatu wujud Allah, lain bahasa Arab nitu. Tuh urang banyak salah paham tuh mengaji ilmu nang kisah kitab bahiring barincung dusta nitu. Hukum adi, hukum adat, adat itu kebiasaan. Pertama, pertambatan, maksudnya hubungan. Keadaan suatu barang dengan keadaan suatu barang lainnya. Seumpama keadaan kenyang dengan keadaan makan, itu ada hubungan. Hubungan itu pertambatan antara satu dengan yang lainnya. Yang dimaksud sidin keadaan suatu barang, contohnya banda nang kita makan, itu suatu barang, termaksud sidin. Dengan barang yang lainnya, mana kenyang. Nah, jadi hubungan satu barang dengan satu barang lainnya, makan, barang nang kita makan mendatangkan kenyang. Itu ngarannya hukum adat. Pertambatan suatu barang dengan suatu barang, maksudnya sebab dengan yang disebabi. Makan itu kan sebab. Nang menjadikan kenyang. Jadi kenyang itu sebab dari makan. Itu maksudnya pertambatan hubungan suatu dengan sesuatu. Sesuatu kenyang didatangkan dari sebab makan. Nah, itu hukum sebab dan musabab ngarannya. Bahasa lainnya, hukum adat yang pertama, sebab dengan musabab. Seperti sebab bagawi dapat duit, sebab aja itu bagawi. Sebab bacari lalu dapat duit, dengan sebab makan lalu kenyang, dengan sebab bacari lalu dapat duit, dengan sebab berobat lalu dapat sembuh dari sakit. Dengan sebab ini menimbulkan ini, dengan sebab ini menimbulkan ini. Kaya itu maksudnya. Itu hukum sebab itu diingatakan itu. Banyak kada ingat tuh, kada kawa marait sifat 20 kena. Nya gara-gara kada paham, Tuhan aja dicari, hukum sebab dan musabab kada dipikirakan, ya salah paham artinya. Akhirnya salah paham. Seluruh ulama sebelum belajar ilmu tauhid itu diajari dulu mana sebab, mana musabab, sekira-kira melihat Tuhan itu pada sebab dan musabab. Seseorang ingat lawan Tuhan karena inya ingat bahwa sebab makan lalu kanyang, nang maulah inya makan Allah, nang maulah kanyang Allah jua, Allah lain ada lagi. Paham lah? Jangan mangaji langsung Allah ja ada, nusia kadada, cuntan itiknya bila sarik. Berarti kada batuhan bujuran. Tetap tepaling orang tu handak langsung membuang makhluk kada Tuhan jar. Nang mancari Tuhan siapa? Pikirakan dulu. Kadada nang ada kecuali Allah ja. Nang cari Allah siapa? Nang memadahkan adanya Allah tu siapa? Maulah kadada nitu. Kada paham mana bahasa majas, mana bahasa, kan itu majas itu ngarannya. Tidak ada Tuhan, tiada ada yang ada kecuali Allah. Wujud sesuatu, wujudnya Allah, jar. Jangan dipaham zat sesuatu, zatnya Allah. Nah, itu salah paham. Wujud bahasa Arab maksudnya ada, adanya sesuatu itu adanya Allah, bukan wujud sesuatu wujud Allah, lain bahasa Arab nitu. Tu urang banyak salah paham tu mengaji ilmu nang kisah kitab bahiring barincung dusta nitu. Ada-ada nitu. Salah paham banar ya akhirnya. Kamana kiblatnya ilmu nitu kadada. Urang sumbahyang umpat imam siapa kadada ai jar, kada soh sumbahyangnya. Maka urang sumbahyang umpat Imam Syafi'i atau Imam Maliki atau Ahmad bin Hambal atau Imam Hanafi kaitu kalo. Tauhid pang banyak kaluar daripada Imam Abi Hasan Asy-Syadzili dan Abi Mansur Al-Maturidi, umpat imam siapa tauhidnya? Pikih kada umpat imam mana-mana, iya kada soh sumbahyangnya. Umpat siapa aja? Syafi'i kada, Maliki kada, Hanafi kada jua. Umpat siapa? Imam sorongan jar. Nah, kada mau. Maka wajib bataklid urang. Nah, seperti itu. Jangan tersalah, banyak wahini tersalah-salah mengaji. Kehandakan lakas jadi wali. Kisah sampai aja lawan Tuhan, mawadu urang paharatnya kada mau. Kalau inya tahu Allah nang memberi tahu, mana mau mahina urang, menyambati urang. Marasa diri tahu itu am jadi nang mau marandahakan urang tuh. Nya marasa diri inya tahu, lalu menyalahakan urang. Nah, salah sudah. Sedangkan nang bersifat ilmu Allah, kenapa inya marasa tahu? Lalu timbul takabur. Nah, berarti itu. Itu diluasi sorang aja lagi. Pertambatan barang dengan suatu barang, artinya sebab dengan musabab. Sebab kanyang, adanya makan, sebab dapat duit, adanya berusaha, sebab sigar, adanya beobat. Nah, apa lagi? Sambung sorangan ai lagi, itu contoh sabuting gin, mun dicontohkan tarus bisa-bisa ai lagi. Sakit parut bisukan, oh sebab kada makan 2 hari. Nah. Sabab napa? Bangkak dahi, oh malam tadi diigut tabuan. Nah, kaitu tarus tu ngaran sebab dan musabab. Diandaki di hukum sabab itu Allahnya, seperti itu. Sebab sumbahyang dapat pahala. Nah, iyalah. Adanya kanyang, adanya makan, adanya pahala, adanya sumbahyang. Macam itu kalo. Nang maulah makan Allah, nang maulah kanyang Allah, nang maulah sumbahyang Allah, nang maulah ingat lawan Allah, Allah jua. Paham? Kam kawa maingat Allah mun kada Allah nang maingatakan? Kada kawa baharat-harat hidup tu. Ingat aja kada kawa, kada diingatakan. Kanapa jadi ingat? Karena balajar. Dengan sebab belajar lalu dapat ilmu. Dengan sebab belajar jadilah inya tahu. Nang maulah taufik hidayah gasan inya tulak balajar siapa? Allah. Nang maulah inya paham siapa? Allah jua. Nang maulah aku pandir siapa? Si mutakallim. Kalu pang aku nang harat kada. Nah, inya bila urang tanggung-tanggung batauhid, inya nang haratnya tu bisa. Kada ada, nah itu ngarannya nang ada Allah kalo. Itu maksud urang. Siapa nang ada? Nang maulah kita sumbahyang Allah, nang memberi pahala Allah, nang maulah kita makan Allah, nang maulah kita kanyang Allah. Allah nang maulah makan jar. Urang mati itu pang, kawa lah inya makan saurangan, kada kawa. Inya hidup dihidupakan oleh, orang hidup dihidupakan oleh si hayat. Nah, nyaman banar sebenarnya belajar ketuhanan tu, manjalanakannya aja nang ngalih. Memahamnya. Asa jangan tasalah paham itu hukum adat. Yang pertama, sebab dengan musabab. Nah.